Yeah. This is IKEA. IKEA here. What's that? Push. Yəgənə, yəgəyəsək ya, kopşandı xəridə bulayım. Yəgə kopşan siyahı kira. Bunca mı qəl? Hər çəşə şüşələ, nur fırın, qəl fırın. Bəsəni xalaşı duyuyor, onca bəsəni duyuyor. Bəsəni zürük. Okey? Çin? دونه من این خانه. آه، خودم دیگه. دونه من خیلی مکانی. نه، خودم. خودم. الان هم شم روز نری. باشه. من میخوام وقت داری. چه وقت داری؟